Look like Chap chap in the bando, I don't wanna look like you. Chap chap in the bando, I don't wanna look like Hoje nu sta li na salon Safira, ki é un salon li na Covilhã. E kel-li é Cláudia Sambo, é angolana. El ta trata di kel parti pa di kabelus krespus i kaxiadus. El ta fazedu transas. Tranças, fazemos hidratações, nutrições, reconstruções, cortes, tudo que vocês puderem imaginar, nós fazemos aqui no Safira. Yeah. Por isso, quem quiser conxe dipôs sabe tudo modo que ta funciona, é só nhos passa ali, nhos te, nhos pergunta pa Cláudia Sambo ou até se colega pode indica nhos el e el ta faze tudo kes tratamento li. Hoje, mi faze um transformação na nha cabelo, que é fazer alguns luzes, já tinha começado, mas nunca queria uma mudança tão drástica, por isso me fazer só alguns mechas, mas depois um quis aumenta mais, que é para ficar mais bonito para verão. E nós também acompanha tudo aquela transformação ali, ok? Até já! Pessoal, não se esqueçam, antes de fazerem luzes, vocês têm que cuidar do cabelo para ele não ficar tão danificado. Ressecado. E depois de os fazer, também têm que tratar, porque senão depois ele resseca. De recordar que o cabelo cacheado é um cabelo extremamente seco e as madeixas ressecam ele muito mais. Ou seja, eles abrem a cutícula e nós, depois de fazermos, pintamos o cabelo, depois de fazermos mechas ou luzes, nós precisamos selar as cutículas. Então, pessoal, não percam, sigam o vídeo e vejam o resultado da Nitza. Beijinho! Chap chap in the bando, I don't wanna look like you. Chap chap in the bando, I don't wanna look you. Chap chap in the bando, do do you. Chap chap in the bando, do do you. Chap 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 do, I don't wanna look like you. You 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 you. Panda, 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 panda. Panda. Hope killers understand me. Killers understand me. Panda. Panda. Panda, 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 panda. Hitting the licks in the panda. Panda, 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 panda. Hitting the panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Panda, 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 panda. Panda, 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 panda. Honey killers on it. Chopper go out to the blind. They not the macho like Randy. Então, pessoal, estamos de volta. Este canal é da Mitza, mas quem está a falar sou eu. Estou a abusar e a interromper o teu canal. Nós já finalizamos, obviamente estamos com roupas diferentes, porque hoje é o dia seguinte, ok? Nós finalizamos o cabelo da parceira, nós fizemos novas luzes na parte de frente. Ela vai virar, vocês darem uma olhada nela. Ele está intercalado entre luzes mais claras em baixo, mais escuras de lado e em cima estão ligeiramente mais clarinhas também. Para darmos um novo look, para não ficar só o cacho que nós estamos acostumadas, só os cachos. Então, e para quem diz que luzes no cabelo cacheado não fica bem, então olha, tá aqui a prova, fica maravilhoso. A Mitza tá com o cabelo hidratado, ela hidratou o cabelo depois de fazer as luzes. Ela também tá a utilizar um gel natural que é o de linhaça, que dá uma definição maravilhosa e vocês podem perceber isso. Ela tá cheia de cachinhos. Então, Mitza, o que que achaste das luzes? Gostei muito, e já estou em português, já estou. É mais para mudar o visual um bocadinho para um ar diferente, já que sabemos verão e assim. E N ta konvida nhos a ben vizita li na Salon Safira, ki ta fika li na Cornellá, si nhos kizer faze tanbe. E muitu otus kuza, sima transas, ki Cláudia Fazemos tene. tranças também. Yeah. E tanbe pa nhos vizita pájina Mulher Autêntica, ki é Cláudia ki é responsável. A nossa página onde nós também vendemos produtos para cabelos cacheados, para cabelos crespos, damos dicas também de como cuidar Avaliação do cabelo, fazemos avaliação capilar, então temos aqui, né? Cronograma capilar, fazemos também cronogramas capilares, portanto, acessam a nossa página, nós vamos meter aqui o endereço, ok? De Mulher Autêntica e também da dona do YouTube, que é a Mitza. Então sigam, partilhem, convidem as vossas amigas. E eu acho que é isso, Mitza. Mas Yeah, é isso. Qualquer coisa, nhos ben na Cláudia fala e ta djuda nhos na cuida di cabelo midjor, ok? Ok. Agora Beijinhos. podíamos mostrar também um pouquinho das nossas, dos nossos I don't wanna look like embaixadores. chap chap in a bando. I don't wanna look like you. Chap chap in a bando. I Então, don't pessoal, estas aqui são as nossas embaixadoras. O nosso salão é um salão multicultural. E eu acho que vocês conhecem essa pessoa também. Esta aqui. Conhecem, não conhecem? Ela é uma das nossas embaixadoras. Nós tentamos criar um salão em que pudéssemos, em que todas as mulheres pudessem se sentir em casa, não só quem tem cabelo liso, mas quem tem cabelo cacheado, cabelo crespo. Então, como vocês podem perceber, elas são de vários, várias etnias. chap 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 look like you. Temos No, I don't wanna look like you. Look like you. Chap chap in a bando. Então, pessoal, é isso. Visitem-nos. Tem aqui nossa embaixadora. Visitem-nos, estamos aqui para vocês, com os melhores tratamentos de qualidade e profissionais à altura. Um beijinho e até o próximo vídeo. Tchau! Chap chap in a